Por último, a focus tambe riba salú mental i tambe verslavingszorg. Esei tambe un di e rekomendashonnan ku a bin dilanti, no ta resultá mas bou di Ministerio di Salú, sino pa Ministerio di Hustisia, pero den palabrashon konkreto ku nos a hasi ku Ministerio di Hustisia, den un samenwerkingsovereenkomst, nos ta traha hopi alineá i hopi estrecho ku otro pa atendé ku e problemanan aki. Ke men pa e lunanan nos dilanti tin hopi trabou ku tin ku wòrdu hasí den kuadro di e reformanan ku lo mester tuma lugá. E reformanan aki a kuminsá na aña 2019, teniendo kuenta e importansia pa nos por garantisá ku e pakete ku nos ta brinda ta keda sostenibel. Naturalmente, despues a bin preshon adishonal di gobièrnu di Hulanda pa motibu di finansiamentu ku nos mester a haya i nan a duna instrukshon di bai kòrta 60 mion, pero los esaki semper ta importante pa ku AZV por mas efisiente, mas efikas, pa nos por garantisá ku nos por keda brinda e kobertura ku nos a bin ta brindando, ku nos ta komprometí pa tene kuenta ku tur e rekomendashonnan ku a dilanti pa traha e roadmap i kuminsá perkurá pa nos por kuminsá implementá parti di tur e área aki. Naturalmente, e roadmap ku bo ta traha pa añanan nos dilanti, no tur kos nos lo por hasi pareu, sino nos ta identifiká e puntonan di mas importante ku ta prioridat pa nos por mehorá e kalidat di kuido i servisio. Esei ta e puntonan ku nos ta bai duna mas atenshon. Un di e puntonan ku mi por menshoná, sigur tambe atenshon di inmediato, ta nos ta bai reforsá e eerste lijn i tambe e akuerdo di kooperashon entre hospital i IMSAM. Resientemente nos a sinta ku ambos di institutonan aki. Nos a kompartí un hoofdlijnenakkoord kaba ku e institutonan aki. Nos a splika nan i duna nan 3 siman di tempu pa revisá e akuerdo, pa duna feedback riba e akuerdo, pa asina den luna di ougùstùs nos bai over pa firma e akuerdo di kooperashon, ku sigur ta algu históriko, ku ta pa promé biaha ofisialmente e institutonan aki ta bai traha ku otro manera mester ta, pa asina nos por mas efisiente i logra redusí e gastunan tambe di AZV, pasobra tin diferente puntonan konkreto ku a wòrdu identifiká ku si e institutonan aki bai traha huntu, nos por bespaar algun mion florin tambe, sin ku tin ku pone peso adishonal riba nos komunidat.